Yawbae Miqyaer guiqlanq jaceuq ma. Iqnan laer aernya aryaq keuvni Sanqpaq Miqyaer sheuqghae bosav-awr guiqlanq biflaf mirnae, yawmuiq jawrshar dov-eu lafkhoer bidaef bijawr naeqlaf-euq Sanqpaq Miqyaer-euq guiqlanq jaceuq ngae maeq-aer jircoer ni jav mir-a. Gaq-euq aqyuif nyir deuq yawqghaq navluf khawf, yawmuiq jawrshar dov lafkhoer daefluf jawrluf taef-a laer jan ma. Miqyaer-euq Jarlif dawqkawq-anr iqnan navluf narhaq-awr dzawgeuf luf-eu gaq-euq aqyuif nyir tiq ghaq sair tiq ghaq khoertav khawf, Sanqpaq Miqyaer aqmyanluf guiqlanq bifluf-ur. Jawrshar maqdov baqdanae yufyar-anr yufluf-eu deuq maqaer, seryoq serkar doe, hoyar doe, yuf-awr nargawr lavsav luf-eu deuq maqaer, aryamq tsaq ngae Sanqpaq Miqyaer guiqlanq bif baqdanae, yawkawr ma-aer taqler beular-awr, yawmuiq jawrshar dovlar-awr, Miqyaer-anr jaceuq nya daefzir pyeuf nya luf-ur laer guiqlanq shar caw ma. Nargawr yar-eu pyurshuir myawqganq deuq khawf, Sanqpaq Miqyaer tiqpaw dzer jaq-anr nae laeqhmq lavsav luf-ur laer guiqlanq shar caw ma. Aqduimaf iqnan khawf, Miqyaer-euq Jarlif dawqkawq-anr ghoe nae tiq ghaq lof dzawgeuf mawf mir-a. Iqnan nga toq laer ngeur nar-aq, Sanqpaq Yeqsur aqdui-anr sheuqkhof le-eu garkawv, ngar aryamq nymr nymr laer ngaeq-awr, video tiq hmq nae aqyuif nyir deuq-anr janoeq jadur mawf nya. Aqyuif nyir deuq-anr video tiq hmq bimawr lafkhoer ghaq bi yur mawf nya. Aqjeq mirnae nga ngeur nar, mirtsaq khoertav jawr-eu tsawrhaqzaq dawqtawvluf tiqnan-aq yashir-eu mae lawq. Mirtsaq khoertav maqshir-eu tiq ghaq maqjawr-a. Teumirnae aqduimaf maqshir-euq siq khoer, Sanqpaq Yeqsur Kali-anr yawkawr ma-aer jan nae hageuf nar, muiqdzaeq mae laer garkawv heu bymawr mawf-eu mirnae ma. Tiqnan tiqnan yawqnan navluf tsawrhaq shirluf mae lawq. Sanqpaq Yeqsur Kali-anr maqjan ni shir-euq deuq, Sanqpaq Yeqsur Kali-anr maqhageuf ni shir-euq deuq-aq, ghawqjawr cawv-eu mae lawq. Aerkhawf, Sanqpaq Yeqsur Kali-anr jan-awr hageuf nae shir-euq deuq-aq, Sanqpaq Yeqsur Kali naeq-aer Paqlaqtirsuv-anr ghaqnaq naqler-eu mae lawq. Aqmeq. Teumirnae Sanqpaq Yeqsur Kali aqdui-anr sheuqkhof laf le-eu garkawv-anr tafler-awr nae, video maqhawr-eu yawkaq aryamq yawnymr nymr laer zmr mawf nya. Sanqpaq Yeqsur aqdui-anr sheuqkhof laf le-eu tiqpov laer, Sanqpaq Yeqsur nar manq jeq-awr nae oeka-eu tiqpov laer nyiq jeq jav-eu mae lawq. Iqnan Kalizaq ghawqmya ghaq Sanqpaq Yeqsur aqdui-anr sheuqkhof laf le-eu mqdmr jeq-awr nae oe-eu khoerpov hawr-eu, manq jeq-awr oe-eu khoerpov laer heu nyiq pov ghae maqtser pav nya lawq. Maqtser pav nya-eu baqdanae yawr dzawgeuf paq ghae-a. Aqyuif nyir deuq-or, yawqha yawqha nuima huiq nuima manr-eu, ngar nya ma bym ma laer aer-eu nuinoeq byaer-awr nae siqnya mawf nar dzawgeuf-awq laer ghaq bif mawf mir-a. Sanqpaq Yeqsur Kali yawbae pov mqdmr jeq-awr nae yafkale-eu pov-euq garkawv-anr yawnymr nymr-aer, Jarlif-anr ghoe-awr nae ghaq yurgeuf lafkhoer, video tiq hmq-anr par ghoe nae ghaq bi yurgeuf mawf nya lawq. Aqjox boftaq-euq nga laer ngeur nar, Maqtaeq 24 yawzaq 30-anr nae 31-anr deuq maqhaw kar-euq. Khoerngae, tsawrhaq-euq zaqmar bisiq bimawr-eu jeq mr-anr yamawr taef-a. Mirtsaq khoertav tsawrjeuq tsawrca dawqtawvluf ngoer taef-a. Tsawrhaq-euq zaqmar-aq, huiqdui dui-eu yawshaef khanqsaer hawr-eu baoq lafkhoer mq-anr nae mqdmr jeq-awr zafkale gar aqyawfmaf yamawr taef-a. Khoerngae, darhae yawkhav-aer baw-awr, aqyawf-euq mqtav khaer-anr khaerghae taef-a. Miqyaer nae tserdov taq-euq tsawrhaq-anr aqyawfmaf mirma oeqcoer oeqbawq-anr kuruiq taef-a. Heulof boftaq mae lawq. Miqyaer-euq Jarlif dawqkawq baqdanae yawqghaq nav khoertav Aqda Miqyaer guiqlanq bifluf-ur. Sanqpaq Yeqsur Kali-aq mqdmr jeq-awr nae yafkale-awr, aqyawf-euq mqtav ghaqkhaer deuq-anr khaerghae-awr nae mirma oeqcoer oeqbawq-anr khaerghae-awr nae, aqyawf-anr jan-awr hageuf taq-euq tsawrhaq dawqtawvluf-anr aqkaq tav laer-eu mqdmr-anr teugar mq-anr sheuq-euq taef-a laer mae lawq. Ardanq bae-eu pov Sanqpaq Yeqsur Kali mirtsaq khoertav maqnawq taeq le-a. Ardanq bae pov Sanqpaq Yeqsur Kali mirtsaq khoertav maqoe keuv-a. Mqdmr jeq-awr nae mqdmr mqnav kaq-ar taef-aer oekeuv-awr nae, aqdui-anr sheuqkhof laf le-eu mae. Aerkhawf, Sanqpaq Yeqsur Kali-anr maqjan maqhageuf taq-euq deuq-aq, maqkeuq ler nya de. Maqya jawr ler-a. Mirtsaq khoertav ya jawr yaf siq. Teumirnae aryamq tsaq ngae Sanqpaq Yeqsur Kali-anr jan-awr hageuf nar-eu muiq mae laer dawq heudawq ghaq bif mawf nya. Sanqpaq Yeqsur aqdui-anr sheuqkhof le-eu teu hmq-anr ma-anr dawq nar, ciqsanq cir laer aer-a lawq. Aqcawq dawq nar rapture laer aer nga lawq. Ma-anr dawq nar ciqsanq cir laer aer-a. Aqkaq dawq nar sheuqkhof davle-eu laer aer nga lawq. Aqkaq dawq nar sheuqkhof davle-eu. Aryamq teu aqgeu ngae yamq-anr tsaq-eu nga laer aqduimaf haw kar-euq. Maqtaeq 24 yawzaq 37 nae haw ma. Tsawrhaq-euq Zaqmar zafkale-eu-aq, Noraq-euq zir-anr dur taef-a. Noraq lawq-anr lafkhoer urler ngae keuvni, aqyawfmaf ircuf maqdanq byanlar-euq yawkaq, aqyawfmaf jaqluf dawrluf-eu uqtaf sheuqdanq jaqluf mae. Ircuf danqbyan lar-awr, aqyawfmaf-anr danqsaef jir ngae keuvni aqyawfmaf maqsiq-a. Tsawrhaq-euq Zaqmar zafkale ngae khawf, khoerlof-aer dur taef-a. Aryamq khoer-aq, yawqpaq nar de, aryamq khoer-aq, tsawrhaq nyiq ghaq yar-anr jawrluf ngae, tiq ghaq-anr sheuqghae-awr, tiq ghaq-anr bijawr yaf taef-a. Zaqmiqzaq nyiq ghaq caertanq tanqluf ngae, tiq ghaq-anr sheuqghae-awr, tiq ghaq-anr bijawr yaf taef-a laer aertaq mae arlawr. Garkawv heukawv, aqnyir deuq, aryamq tiq yamq taef-aer pyeuf-eu mae arlawr. Tiqdeuq nav yar-anr jawrgar tiq ghaq-anr sheuqghae-awr tiq ghaq-anr bijawr yaf taef-a. Tiqdeuq nav caertanq tanq gar caerlaeq laeq gar nyiq ghaq jawrgar tiq ghaq sheuqghae taef-a laer aer-eu heu-aq, Yeqsur Kali-anr jan-awr hageuf ghaq-euq, hageuf ghaq taq-euq deuq-anr sheuqkhof dav-awr maqhageuf ghaq-euq, Yeqsur Kali-anr maqjan maqhageuf-euq deuq bijawr yaf gar aer-eu mae arlawr. Teumirnae garkawv heu-anr tafler-awr nae video tiq hmq bae bi hawmawf nya arlawr. Mirtsaq khoertav tsawrhaqzaq ghawqmyani byov khaf taef-a teu ngae nan. Tsawrhaqzaq ghawqmyani byov khaf-eu mirnae aqgar ir byov-euq ngeur nga le laer povpov-aer yanoeq shaq taef-a. Tiqdeuq nav yawqha-euq zaq byov khaf, tiqdeuq nav yawqha maqda byov khaf, tiqdeuq nav yawqha-euq maernmr aqyuif aqnyir bawgawq deuq bi byov khaf arlawr. Tiqdeuq nav yawqha-euq miqzaq, tiqdeuq nav yawqha haqjir-aq bi byov khaf-awr nae povpov-aer shaq taef-a arlawr. Aerkhawf iqnan garkawv heu yagaq-awr nae yamawr ngaejawr-aq, khoerlof lawr nga laer aqduimaf siqduq lar taef-a. Teumirnae aqduimaf video khoermawf-anr tiq ghaq lof-aer haw nae dzawgeuf kar-euq. Aqmeq. Zaftaq-euq dawq tiqdawq ngar nawmaf-anr aernaeq nya de. Aqdui dawqtawvluf yashir-eu maqngeur-a. Arsaq saq-eu darhae baw ngae, tiqkhaeq taef-aer myavnuiv khov taev, tiqtaev lafkhoer taef-aer aqdui dawqtawvluf parlar taef-a. Darkhae khoer baw ngae, shir-euq tsawrhaq maqbuf maqcaer-eu lafkhoer ghofdaef lar-awr, aqdui khawf parlar taef-a. Aqjeq mirnae aernar, buf-ir caer-ir nya-eu heu, maqbuf maqcaer-ir nya-eu jeq-anr maeqtsoeq dm-eu lof-aer yadm taef-a. Shirnya-eu jeq heu, maqshir nya-eu jeq-anr maeqtsoeq dm-eu lof-aer yadm taef-a. Buf-ir caer-ir nya-eu jeq-aq, maqbuf maqcaer-ir nya-eu jeq-anr maeqtsoeq dm-eu lof-aer dm-awr, shirnya-eu jeq khawf maqshir nya-eu jeq-anr maeqtsoeq dm-eu lof-aer dm ngae, Jarlif lafkhoer boftaq-euq dawqtawvluf byanlar taef-a. Gaq-euq nyir deuq-or, Miqyaer-euq Jarlif lafkhoer byacaevni boftaq-euq heu-aq, tiqdawq-iq maqlaeq ni aqdui-anr Miqyaer ghawqshaq gaqdui dui-eu mirnae panmaeq luf mae. Teumirnae aqduimaf tsawrhaq tiq ghaq-iq maqya shirni, Yeqsur Kali sheuqkhof laf le ngae ghofdav ler gharduq tiq ghaq lof laeqhmq kar-eu. Aerkhawf Yeqsur Kali jan-awr nae hageuf taq-awr nae shirdzeur-euq deuq khawf, khoerngae nan yawkawr ma-aer darhae baw-eu gaq ngae mirtsaq-anr nae ghofdaef lar-awr, tiqpov taef-aer mqdmr jeq-anr nae oekar-euq Sanqpaq Yeqsur Kali naeq-aer mq khoertav tanqjoe ler taef-a. Teumirnae aqduimaf Miqyaer-euq Jarlif dawqkawq-anr ghoeghoe-aer tiq ghaq lof dzawgeuf dzawgeuf-aer daef kar-eu. Nawq-euq Sanqpaq aqgeu ngae nan oekeuv nga laer nawmaf maqsiq nya-eu mirnae yaeqcaeq caeq-awr, nymrsanr ghaq smrkhoeq khoeqle-eu aryamq-anr yasiq lawnmr-aq, aqyawf-euq nymr-anr smrkhoeq maqya urlarni lof taef-a laer nawmaf siqnya mae. Nawmaf yawmuiq-aer laeqhmq taq-awq. Aqjeq mirnae aernar, nawmaf maqnoeq maqdur-aer jawr ngae, tsawrhaq-euq Zaqmar yaf kale taef-a. Gaq-euq nyir deuq-or, aqduimaf garkawv heu-anr sharnoeq ngae, zanqdui dui ler paq-aer maqghae-a. Aqdui Yeqsur Kali jan-anr hageuf taq-euq deuq-aq, Jarlif lafkhoer panmaeq laf-eu lof-aer tiq ghaq lof-aer mq khoertav yatanq puq ler mae de. Gaq-euq yuifnyir deuq-or, aqduimaf hawluf-eu video heu-aq, aqdir aqmar pyeuflar-eu garkawv boftaq-euq mae. Mirtsaq khoertav tsawrhaq ghawqmyani byov khaq-eu arnan tiqnan keuvle taef-a. Aryamq khoeryamq-aq, aqduimaf nae Jarlif gui ghae lof-aer aqyawf tiq yamq taef-aer pyeuf-eu mae. Mirtsaq khoertav mirkhanq ghawqmyani jav-eu mirnae, tiqkhanq-anr uqshawq paw tsaq nar, tiqkhanq-anr narkhanr paw tsaq, tiqkhanq-anr nar uqcif paw tsaq laer tsaq-eu mirnae, yarngae jawr-eu yarmr-ir-euq nyiq ghaq-anr, Yeqsur Kali-anr jan-eu ghaq-anr sheuqkhof dav-awr maqjan-eu ghaq bijawr yaf taef laer aerkeuv mawf-eu mae. Caertanq tanqluf-eu caerlaeq laeqluf-eu nyiq ghaq jawrgar, Yeqsur Kali-anr jan-awr hageuf taq-euq ghaq-anr sheuqkhof dav-awr, Yeqsur Kali-anr maqjan maqhageuf deuq-aq bijawr yaf taef laer aermawf-eu mae. Yufyar nyiq ghaq yufluf ngae, tiq ghaq-anr sheuqkhof dav-awr tiq ghaq-anr bijawr yaf-eu laer aer-eu-aq, khaqdzerzaq Yeqsur Kali-anr jan-awr hageuf nar, khaqdzerzaq ghaq ghofdav ler-awr yaqmiqzaq ghaq maqhageuf nar, yaqmiqzaq ghaq jawr yaf-eu mae. Maqngeur nar khawf, zaqmiqzaq ghaq Yeqsur Kali-anr jan-awr hageuf ghaq-euq nar, yaqmiqzaq ghaq ghofdav ler-awr, khaqdzerzaq ghaq Yeqsur Kali-anr maqjan maqhageuf nar, khaqdzerzaq ghaq yajawr yaf-eu mae. Aerkhawf, yawqha-euq khaqdzerzaq yawqha-euq miqzaq ghofdav ler-eu arnyaf maqya mawr-a. Aqjeq mirnae nga, aryamq tiq yamq taef-aer myavnuiv khof taev tiq taev taef-aer jaqpyuq ni keuvle-eu mae, aqyuif nyir deuq-or de. Teumirnae khoerngae nan, tiqdeuq-aq nar yawqha-euq zaq bicaev byov-awr nae ngoer, tiqdeuq-aq nar yawqha-euq miqzaq bicaev byov-awr nae ngoer, tiqdeuq-aq nar yawqha-euq aqma aqda bicaev byov-awr nae ngoer, tiqdeuq-aq nar-aq yawqha-euq aqpiq aqbawr bicaev byov-awr nae ngoer, caev byov-eu maqngeur-a de, aqyuif nyir deuq-or. Yeqsur Kali-anr jan-eu mirnae, Yeqsur Kali nae sheuqkhof dav shaw-euq mae. Teumirnae aqduimaf aryamq jav ngae sharnoeq kar-eu. Aryamq jav ngae nuima lafkhoer keuvni yawnav nav-aer sharnoeq kar-eu. Yeqsur Kali-anr jan hageuf ghaq deuq-ir, naeq-a khof ircuf shawr ma, navnuiv khof ircuf shawr ma laer taqpar dawq. Nawq-euq saqlaq maqngeur nar, laqkhaq caer-eu guiqlanq dawqmaeq-eu saqlaq maqngeur nar, tsercaf-euq saqlaq deuq Yeqsur Kali-anr jan-awr hageuf taq-euq deuq-aq, ghofdav ler-awr maqhageuf taq deuq-aq yajawr yaf mae. Iqnan aqdui Kalizaq armur ghawqloe ghae ghar jawr-eu deuq jawr nga, yawzaq zaq-aer ghar jawr-eu deuq jawr nga. Saqlaq ghawqmya ghaq, saqlaq lor ghawqmya ghaq Yeqsur Kali-anr maqjan-euq gar saqlaq geuf-eu mirnae, Jarlif baf-awr guiqlanq dawqmaeq maeq-aer tiqyir maeq maeq-aer daef-euq tsawrhaq khawf, Yeqsur kurkhof laf le ngae nan, Yeqsur sheuqkhof laf le ngae nan, Yeqsur Kali-anr maqjan maqhageuf taq-euq mirnae, Yeqsur Kali-euq saflar maqya taq-euq mirnae, Yeqsur Kali-euq daef-eu jeq maqza taq-euq mirnae, yajawr yaf taef-a. Kalizaq ghawqmya ghaq 20 30 khof Kalizaq geuf khawv laf-euq, 40 50 khof Kalizaq geuf khawv laf-euq deuq khawf, Sanqpaq Yeqsur Kali-anr maqza ni geuf-euq mirnae, yajawr yaf taef-a. Teumirnae Yeqsur Kali-anr jan-awr nae hageuf ghaq-euq deuq ghofdav le janr ngaejawr-aq, mirtsaq khoertav jawr yaf-eu deuq yawkhav khav-aer yangoer taef-a. Yawkhav khav-aer yanoeqshaq taef-a. Arnav-aer noeqshaq khawf aryamq dzeur shaw mae, aqyuif nyir deuq. Teumirnae aqduimaf aryamq jav ngae nuima lavsav kar-eu. Aryamq jav ngae Yeqsur Kali jan nae hageuf kar-eu. Aryamq jav ngae Sanqpaq Yeqsur Kali aqdui-euq daefzir-anr bijawr le-awr, sanqpaq bigeuf le kar-eu. Yawsanr bigeuf le kar-eu. Kakhof-eu ghaq bipyeuf le kar-eu. Maqngeur nar aqduimaf Yeqsur Kali sheuqkhof laf le ngae maqkeuq ler-euq tsawrhaq, Sanqpaq Yeqsur Kali sheuqkhof laf le ngae mq khoertav baqlaqtirsu-anr maqya le dav-euq tsawrhaq, ghawqshar shaq-aer mae de, aqyuif nyir deuq. Ghawqshar shaq-aer mae. Teumirnae gaq-euq aqyuif nyir deuq yawqghaq navluf-anr nuigaq keuv-eu lafkhoer dawqcaf caf mawf mir-a. Sanqpaq Yeqsur Kali-aq ghawqmyanr maqghae-aer yaf kale mae. Sanqpaq Yeqsur yaf kale ngae nan, nawr Sanqpaq Yeqsur naeq-aer ya ghofdav ler paq ghae mya lor. Maqngeur nar Sanqpaq Yeqsur Kali-anr nawr jan nae hageuf ghaq maqlor laer aqduimaf yawqha-euq daefzir-anr yawqha sharnoeq tserpav-awr yawdaef daef kar-eu laer heumyavni dawq ngaeq-anr ma. Gaq-eu aqyuif nyir deuq-or, Sanqpaq Yeqsur Kali aqdui-anr sheuqkhof laf le ngae nan, Sanqpaq Yeqsur Kali naeq-aer mq khoertav tanqjoer ler-eu gharduq, mq khoertav jawrler-eu gharduq, nuima laeqhmq ghaq maqlor. Sanqpaq Yeqsur aer-eu, nawmaf nuima laeqhmq-awq laer aer mae arlawq. Aqjeq mirnae aernar, nawmaf maqnoeq maqdur-aer jawr ngae, tsawrhaq-euq zaqmar yaf kale taef-a. Miqyaer-euq dawqkawq-anr narhaq ghae-euq gaq-eu aqyuif nyir deuq hawr-eu, video-anr haw-awr nae narhaq ghae-euq gaq-eu aqyuif nyir yawqghaq navluf-anr Sanqpaq Miqyaer guiqlanq bifluf-ur. Aqmeq.